Shalom. Selamat hari Minggu ma di hita sasude. Taparade marohatta doho pikiratta martangiang mahita di bagasa rohatta be. Amin. Marede mahita sia buku edde nomor 10 ayat sada sahatu tolu. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna, Tuhan Yesus Kristus dohot goarni todi perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Asi maroham diau ale Jahoba, ai targogot doau, maras dorohakku dohot dagiku, alayang goau, tuho doau marhaporusan ale Jahoba, nikudo. Hodo debataku, marguru tutangamu do akka persarioki, sai palua maau sia tangan ni akka musuku, dohot sian akka nama lotongi ahu, ale Jahoba, sai pa unang paruak ahu, ai hodo na hujou, sai palua maau marhite-hite hati gorammu, haleluya. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata amanami na di benua gijang, asi maroham dihami halak nagaleon, di idaho nagogodo musunami, sai telu dohami binahen ni ala ni hagaleon nami, dibaheni hupangido hami matuho,
Sai pergugui jala pamonang mahami maralohom musui, marhite-hite panaonon ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Amin. Maredde mahita sia buku edde nomor 262 ayat sada dohot 2. Tatangihon ma patik ni debata ima sian Heber 12 ayat 2 songonom ma hatana. Tabereng ma iduki hapor seauni jala marujuk kosa ima Yesus nama naoton persilangoni sikka nilas niroha tohap naihian sodietong i hailaon gabe hudul disiamun habangsa ni debata ima sahakna atong rap mangidogogo mahita siat tuhatta debata. Maredde mahita sia buku edde nomor 122 ayat 2 dohot tolu. Topotima dosata martangyang mahita ale Tuhan debata amanami para si rohana sumurung
napungudo hami di jolom martangiang tuho. Indada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asini roham nagudangido. Saya si maroham mida sadok bangso nami. Sesama dosa nami saluhutna, sai sunggulima rohanami. Asa muba rohanami dohot pangalahonami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu kami. Amin. Tabigema baga-baga taringot tu hasesan ni dosa. Songonodo hatani tu hatta Jehovah. Nunga pola hupasisi akka pangalaosim songon obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Sai muda maho tuau. Ayau dosi paluaho. Hasangapom madi debata nadikijang. Mari demahita siap buku ede nomor 240 ayat sada sahat tutolu. Tabegema hatani debata turpuk ni mingguta sadarion ima sian pesalmen 72 ayat sada 110 sada tajahama margati soring sia si Salomo ale debata sai pasaha ma akka penguhummu tu rajai jala hati gorammu tu anak ni rajai. Asa marparbuehon hadameon akka dulu ni bangsoi, jala maruli hati goran akka rubean. Sai homa dihabiari halak saliling adong mataniari,
jala saliling tarida bulan marsudut-sudut. Martunasima di akka arian arinai partigori jala menubuk hadameon rodi naso adongbe bulan. Ikom marsoba di jolona akka pangisini halongonan jala dilatan ni akka musuna orbuk. Jala sobaon ni sude raja ibana luhut do akka parbegu mangoloi ibana ima sahatna mertua ma akka natumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Mari demahita siap buku ede nomor 127 ayat 1-2. Hidakon ma hapor seau tai songon nahina tidakon ni dongata sahapor seau disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama perguguna sohatudosan natumo palangit doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria naga begabean siatod di parbadia adorang sohaguguan ido tuhata natumaun na bernit di panghuman ni silatus namate tarpajal do ibana di au pinar silang
na tua tu banua toru. Amai pakai buku nasihat dosa. Ini cima iman apa ini? Au porsea ditod di perbadia jala adong sada huria nabadia huria hatau panihala Kristen akan nabadia dohot di hasesaan di dosa dohot di hatai nama dok mula mangulu sogot daging dohot daging luan nasura sura. Amin. Kor napo sebulung. Kor punguan ama penabur. Tabegema titing imani buaton ni amang situa te siahaan. Shalom. Shalom. Titing ni Huriata 24 Maret 2024. Sada Guarni Mingguta Sadarion Ima Minggu Palmarum Namar Lapatan Mare-Mare Topik Jamita Idama Naroma Rajami Manopotho. 2. Berita duka. A. Di hari Sabtu Nasalpu 10 Maret 2024 Nunga Marujungolu Amang Situa Insinyur Meman Marpaung MSIE Opung Hanail Doli Natorasni keluarga Amang Bintri Simbolon Inang Yosepin Grace Natali Boru Marpaung registrasi KK 0380 Ruas Sian Sektor Bethlehem
tutup umur 60 tahun. Pemakaman di Patupa di Desa Simodong, Kabupaten Batubara, di hari Rabu 20 Maret 2024. B. Di hari Jumat Nasalpu 22 Maret 2024, Nunga Marujungolu Inang Serna Boru Manalu Opung Samuel Boru Natoras ni keluarga amang Botor Parluhutan Siaturi Inang Astrina Boru Marbun. Registrasi KK 0142 Ruas Sian Sektor Bethlehem. Tutup umur 71 tahun. Pemakaman di Patupa di Desa Nagurguran, Dolok Sanggul di hari Selasa 26 Maret 2024. Tatangyakon masude keluarga na ditinggalhon asa diapuli jala di Pargogoi Tuhata. Tolu Ruas Natabba. Mamuka minggu sadarion tajakon magabe ruas ni Huriata ima keluarga amang Diandro Huta Barat Inang Anggi Kristin Patata Boru Simbolon Pida Sian HKBP Sukadamai Rantau Jaya Resort Tebo Wiroto Agung Distrik 25 Jambi. Alamat Nasida di jalan menuju perumahan Mentarang RT 57 Kecamatan Balikpapan Selatan. Registrasi KK 03 Sia 2 masuk tu sektor Nasaret. Turuas nai baru pinagidohon ma asa jongjong di ngananna saigabe ruas na mangulu manasida di Huriata. Moliate amanginang. Opat PHD Paropuan. Di hari Senin Marsogot 25 Maret 2024 di Patupa Huriata do PHD Paropuan Maringanan di Sopo Metmet masuk pukul 10 pitu wita. Pinangidohon ma tusude Paropuan ina ni Huriata asa madohotisa. Nama kasuhuton seksi Paropuan. 5. Ibadah pertangyangan Pasion Parjolo Dohot Pasion Paduahon. A. Di hari Rabu 27 Maret 2024 di Patupado ibadah Pasion Parjolo Maringanan di gereja masuk pukul 10 sia 30 wita. B. Di hari Kamis tanggal 28 Maret 2024 di Patupado ibadah Pasion Paduahon Maringanan di gereja masuk pukul 10 sia 30 wita. Pinangidohon ma tusude ruas HKBP Balikpapan Baru lumobi ma punguan kur na adong di Huriata asa mandohotisa uhut patu begihon ede pujian di pertangyangan pasioni. Onom ibadah Jumat Agung dan perjamuan kudus. Di hari Jumat 20 Maret 2024 Patupahon ni Huriata do ibadah parningotan hari hamamate ni Tuhan Yesus Jumat Agung masuk pukul sia wita. Di bagasan ibadai Patupahon ni Huriata do papungu amplop dana kedukaan diakoni sosial ni Huriata. Dung sipul ibadah, laos diuduti dohot ulaun nabadia. Tusude ruas ni Huriata naung makatidakon haporsiaonna asa madohoti ulaun nabadiai. Tu ruas ni Huriata nahurang sehat, boi mamadohoti ibadai marhite channel YouTube HKBP Balikpapan Baru pukul siawita. Pitu ulaun nahohom. Di hari Jumat 20 Maret 2024 Patupao ni Huriata do ibadah ulau naohom masuk pukul 14 wita. Ima lau marningot hamamate ni Tuhan Yesus di hau pinarsilangi.
Pinangi dohon ma tu sude ruas ni huriata asa madoho tisa. Tu ruas ni huriata na hurang sehat boi ma madoho ti ibadai marhite channel YouTube HKBP Balikpapan Baru pukul 14 wita. Walu ibadah perayaan Paskah. A. Di hari Sabtu 30 Maret 2024 mamuka pukul 10.05 wita di Patupahuriat tado kegiatan perlombaan Paskah Sekolah Minggu maringanan di lapangan poli bawah gereja. Pinangi dohon ma tu sude ianakon sekolah minggu ni huriata asa madoho tisa. B. Di hari Minggu 31 Maret 2024 Patupahon ni huriata do ibadah buha-buha ijuk masuk pukul 4 wita maringanan di lapangan poli. Uhud Patupahon api unggun. Pinangi dohon ma tu sude ruas ni huriata asa mandoho tisa. Tu sude amani huriata lumobi seksi ama asa paradeon akan narikot tu ulauni kerja bakti di hari Sabtu 30 Maret 2024. Dung sipul buha-buha ijuk Patupahon ni uriata do ulaon na mencari telur Paskah tu yanakon sekolah minggu ni huriata. Pinangi dohon ma tu sudena toras ni ianakon sekolah minggu ni huriata asa mamboan ianakon na lau madohoti ulaoni. C. Di hari Minggu 31 Maret 2024 Patupahon ni huriata do kebaktian Minggu Paskah na parjolo. Holan sahali masuk ima pukul 10 wita. Turuas ni huriata na hurang sehat boi mama dohoti ibadai marhite channel YouTube HKBP Balikpapan Baru pukul 10 wita. D. Di hari Senin 1 April 2024 di Patupahuriata do ibadah Paskah na paduahon masuk pukul 10 sia 30 wita. Pinangi dohon ma tu sude ruas HKBP Balikpapan Baru lumobi ma punguan kor na adong di huriata asa madoho tisa. Uhud patu begehon ede pujian di ibadah Paskah na paduahoni. Sia padidion nabadia. Di Patupahuriata do padidion nabadia di hari Minggu 7 April 2024 di bagasan permingguan Arian tu keluarga nanaing mabuan ianakon nama jalo padidion nabadiai asa madohoti parguruan di hari Jumat 5 April 2024 masuk pukul 10 walu wita maringanan di gereja tahun laos dibuat ma surat pengantar sian situa sektor nabi 10 ulang tahun kelahiran dohot perkawinan. Parhalado dohot sude ruas ni huria pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot perkawinan tu sude ruas ni HKBP Balikpapan Baru nama ngalason di bagasan samingguon 24 sahat tu 30 Maret 2024. Hatani dibata mandok alai unang marnaloja hita mabain na denggan, ay namagotil do hita muse ditikinai, anggo sopargale hita nuaing, Galatia onom ayat sia. 10 sada, pelatihan penginjilan parhalado, bulan oikumene anak sekolah minggu, boas, perlombaan musik tiup beras, lomba membaca indah Alkitab, iuran diakonia, kerapian persembahan, persembahan bulan, persepuluhan, syarat mendaftar jadi anggota jemaat baru, warta keuangan huria, panitia pembangunan, dohot tim diakonia, boi mata jaha di grup WA HKBP Balikpapan Baru, dohot sektor, manangling database HKBP Balikpapan Baru, songonima tikting ni huriata di bagasan mingguon, di pasu-pasu tuhata mahita salhutna mauliate.
Kor Punguan Ama. Marede Mahita siap buku Ede nomor 540 ayat sada dohot 2.
martangi yang mahita, ale amang pardengkan bahasa di bagasa tikion na yang tumangyo kata pamisal hutna. Saya to dim na badya ima na mangguhi roha ng pikiran nami, asa tung lamhuat tu si hami hatam. Jala totong di pargui to dimi hami mangulaw katam di ngulo nami si kanupari. Mga sahon Kristus Yesus martangi kami tuho. Amen. Horas marita salhuna. Hurian itu hata ni debata naga betur puk jamita di minggu tasadarion ima di minggu palmarum sian barita naulina sinurat ni si Mateus bidu 20 sada mamukama sian ayat sada sahat rodi ayat 10 sada. Tajahama akan menginang nakita salhutna secara responsoria sono mahatan itu hata. Dungilah homada poton huta Jerusalem sahat mana sida tu sosor Betfage mardonok kondolok jetun sianima disuruh Yesus sesianna 2 halak. Jadi molotung ngadong na madok hatana tuhamu, alusi hamu ma, nariko doi di Tuhani, dungi pitor luason nama. Babua hamu ma tu borusion, idama, naroma rajam manopoto, nalabo dorohana, halode dohudulanna, dohot anak ni halode buban. Di buwan na sida mahalodei dohot anakna, dia pehon maulos na sida tu kijangna, laos di pahudul ma Jesus tu atas nai. Alai surena toropi akan ade jolona nang na mangihut siap pudipe mangolopon Hosianna di anak ni Raja Daud, pinaso-paso manaro marhite-hite goar ni Tuhani, Hosianna madigicang. Jadi dipadok na toropima, Jesus panurirangi doi, nasian huta Nazaret na diluat Galilea, ima sahatna. Hurian itu hatta na dihaholongi Tuhan Yesus Kristus di parsaurata di minggu sadarion molota pahutihut na kaneng hata ni debata ima taringotu habobongot ni Tuhan Yesus tuhuta Jerusalem. Diceritaho don akaningan marhite hata ni debatai bahwa Yesus lau madapoten huta Jerusalem dope adong guarni huta di si Betfage jalai dokon akaning mardonokon dolok jetun. Adorang sosaha dope tu Jerusalemi dunga didok Jesus tu 2 halak siseanna sopola memang didok ise guarna. Asal lau na sida tu sosor na di joluan manang huta. Asa molo lau na sida tu si Jipang nasidi anak di si halode jalai kebuanon naside molo tung adong madok hatana manang madok tu seseanian non buasa dibuat nasida halode alusan nasida ma nariko doi di Tuhane jalan molo tapai hutihu nak kaningan saut do diulahu seseani ditogu ma iduk ni halode nang pe memang di panoratan ni Matius, Markus, Lukas, dohot Yohanes adong do piga-piga bahasa na berbeda. Alai sada kesaksian do sian panurat ni barita naulipa buah Yesus lama dapoton huta Jerusalem memang naik halude do na Yesus manang bahasa Indonesianya keledai. Di buah ni rabdot akasisiana songone do konakani dia pehon ulosnya kasisiani tu atas ni halude dungi di panai Yesus. Dung sai imuse baru mamardalan nasida
pola idokon akan atoro pipe akalos naside pe di papiakot tu dalani. Adong na pola manalihi akarating ni bulong rata di papiakon. Hudong musia akan atoro pi nerokon nakin nambangi huton nang akan siapudi pe rap mangulopon. Pinaso-paso manaro di bagasan kuar ni Tuhane. Hosian nama dikicang. Jalau akahalak na torope nama menyaksikan ni marsukuna do ahana masa. Ise doi yalusinasi do ima Yesus anak ni Raja Daud nasian Nazaret. Akadamang dainang naposo bulung nang remaja pe di parsaurata di bagasan minggu sadarion aha manabui putih hota sian hata ni debata anak kaningani taringo tu habo bungot ni Yesus tu Yerusalem. Na parjolo manginang na tabereng di si babua Yesus ditiki pasahaton hatana tu sesian nai laho mahamu. Jupang muano di sosoran halode. Molo adong ando manukun on maalus muna. Songo dia na pinasahat ni Yesus tu sesiani songo nido na masa. Namar lapatan jauh ke depan yang belum terjadi sekalipun, yang akan terjadi sekalipun, Tuhan itu maha tahu. Dia tahu. Angku sisiani dang ibote. Narong isi halode manang nadang. Narong ando manuku kalaki manang nadang. Tetapi Yesus tahu, menunjukkan bahwa Tuhan kita adalah Allah yang maha tahu. Di boto do pedau, di hari nasota bereng, di inganan nasota dalani. Tetapi Dia tahu. Ikonido sada perenungan di hitang manginang bahwa ke hari yang akan datang Tuhan tahu. Tuhan persiapkan. Tusihi tadi buan di pardalanan di ngolutong madalani tahun 2024 Tuhan sudah menyiapkan dalan si dalan atta. Sebab Dia adalah Allah yang maha kuasa, yang maha tahu. Tabereng di sidi boto Tuhan itu. Di parade do narikoti. Bahkan alus nape di parade. Hauduhon niaka sisiani nama sasitongna. Menjalani 2024 bukan hal yang gampang. Pasti doang persoalata. Alekusana posni roh haro dihita marite minggu sadarion. Di hari nasota bolusi dope. Di hari yang akan datang. Di jalan yang akan kita jalani. Tuhan sudah melihat itu. Tuhan sudah menyediakan yang kita butuhkan di sana. Napa dua hona manginang tabereng mamuse marhite hata ni debata. Imataringo tu sisean na si dua halaki. Begitu Tuhan memerintahkan, pergilah. Sopola halaki manukun gajang-gajang ate. Dang nasala manukun, aladang pala pa gajang-gajang. Dang godang sidalian na. Tidak banyak bertanya, tidak banyak berdalih, tidak harus merapatkan dulu sedetail mungkin. Tetapi ketika Tuhan memerintahkan pergilah. Lao maha mutu sosor na di jeluan, mereka patuh, mereka taat. Kenapa mereka bisa taat kepada Yesus? Karena mereka percaya bahwa jalan yang Tuhan berikan, bahwa pekerjaan yang Tuhan sampaikan kepada mereka tidak akan membawa pada bahaya. Pos rohana sida, disuruh lao mangulahoni mangalap halodei borhat donasida. So nang tiki si Abraham ate di pada narobi boratu Abraham tinggal lo kota murkas dimi hupatu dupe huta tuho nanaheng singanam dang godang sidalianna dia langsung menuruti melakukan patuh akan perintah Tuhan. Allah dihapor siai ibana babua iko Tuhan ngoluado dalan Nabi Nuh ni debata. Dia tidak banyak berdalih. Alai pitor mangoloi di persuruan na pinasahat ni Tuhani tu ibana. Songoni manang perenungan di hita kamanginang di tikyon. Molo di pasahat ulau tu hita. Boado. Radedo hita manang ugodang do parjolo. Kritikta, pertanyaan ata, kecurigaan ata,
Apalagi to kinari ate, di tonga-tonga ni huriata, periodisasi nama. Aka seksi, aka dewan, di aka kepengurusan, buado haradio ni rohata. Bersedia do, olo do, manang na godang dope, di aka tuntutan dohot nasing nari. Perenungan manang dihita di bagasat tikyon. Napatuluhong musya ka manginang tabereng ma. Manang nanapuna halodeipe na jinupangan niya kasisiani, holan didok sisiani, nariko doi di Tuhani. Dilehod do. Dang dia bati sisiani. Dang pitor ritorui na sida. Aha jaminan na. Dang idok songoni. Sahat tua diga pakyamu. Dang adok songoni. Sekian persenan na. Dang adong idok songoni. Tetapi ketika mereka meminta, idok nasida narikot di Tuhani. Radedo dilehon halode. Di ngolutaon, bukan kita tidak mampu. Tuhan memberikan kemampuan kepada kita. Tetapi persoalannya adalah kesediaan kita untuk memberi. Di lehon doa kapartikian marhite kahai pason di hita. Datung 24 jam tiap hari hita karejo. Hale bohado. Kesediaan tamadohoti ganup aka parmingguan. Aka pertanggihangan, aka parsaoran na ulina dengkan. Dang nasodi pasu-pasu Tuhannya kapar kerejo ata pacariata. Toho do dihita pe secara pribadi. Adong do kebutuhan. Kita mampu untuk memberi. Alai bohado, bersedia do. Manang ati kadong do manuhat akasi lehon-lehon na. Ngadi pasahat, alai saya di nguti-nguti. Saya di barita-barita kon. Saya na hurang gudang palos na. Hati kadong do penasongoni. Aleon na parnapu na halode, nang halode na sendiri menunjukkan kebersediaan untuk melayani Tuhan. Keikhlasan untuk memberi demi kemuliaan nama Tuhan. Dang neng ahut ake, alai kudang donarikot dalam pasangapon Tuhane. Moleate mamanginang di bagasan minggu sadarion, ala tabereng ko nakaningan sapli mahalak dopeate, remaja ni huriate, nang mameleo dirina, memberikan waktu, mempersembahkan dirinya untuk melayani Tuhan lewat pelayanan kor seksi remaja gereja kita. Memang dakolan marhite kor na melayani Tuhan. Godang dope memang bentuk na asing. Ale muliate ma, terima kasihlah. Semoga kedepannya semakin maju. Semua itu untuk kemuliaan nama Tuhan, bukan untuk yang lain. Tua ka orang tua pe, naung radiate mengantar jemput nasida, manosoi nasida muliate nang dihamu. Aka manginang. Ala memang sianido hataridan nate. Karena memang anak yang Tuhan berikan di tengah-tengah keluarga kita, bukan semata-mata supaya mengharumkan nama kita. Bukan semata-mata supaya hari tua nanti ada menjaga kita. Bukan semata-mata supaya ada teman menghibur kita. Dada hola napunata anak kotai. Alai basa-basa ni debatado nangi naing pakyon na laho hamuliaon ni guarna. Alani totong dohami mangele ka manginangate. Dia kahita, dia kaya anak kota kana remaja penang naposo bulung pe lam tasosoy manasida. Menjadikan pribadi mereka, hidup mereka dari masa mudanya menjadi orang-orang yang mempersembahkan dirinya untuk kemuliaan nama Tuhan. Doh dia kamanami nami memang dakula di parkoran, dia kapunguan dia kapar kerejua petau pasangap debatadoi. Alimar hiton di sosohodo tu hita. Biar talenta, biar waktu, biar kesehatan, biar segala sesuatu yang kita punya. Nang akahepeng tay, harta tay, sudenay, memang tahu lama muji pasangapon debatadoi. Alani do dipaingot tu hita, bukan tidak mampu. Alai bohado kesediaan kita. Naing rade hita,
bersedialah, ikhlaslah untuk memberikannya demi kemuliaan nama Tuhan. Dang nanaing ahuton, alai ko patuduhono do, pabua hapor siaoni, marparbue do di bagasan, dirita ganup marsada-sada. Nang songo titing na kaningi piamanginang, nang pedang haru bagas di pabua di bulan pitu na nengro. Martu pado kegiatan bulan oikumene anak sekolah minggu, manang naginoran na buas na kaningi. Riko do adong tusi, akadana kurang lebih marto 20 juta, lau patulus sone. Alani dia kamanami na nami, bahirim do totong roha nami, pano pahiotan non, manupahi kegiatane. Asa marhite ya kayana kota sekolah minggui, la martaba hapar sionna, la martaba parbinotoan na taringo tutuhatai. Dia akan memiliki kenangan bahwa ternyata masa kecil pun dia sudah dipakai Tuhan sebagai penginjil. Ala memang ano bertemakan penginjilan do kegiatan naside. Songonon mulai do nariko di Tuhani. Aka manginang haradio ni rohatama. Dohonon nami do nariko di Tuhani doi. Aka yana kotai, aka pakubasion naside marhite hurianon. Ikon na tau sidukung otta do. Alani pos rohanami tu aka tikina mangihut lampa turonota. Aka dukung ata diganup aka ulaon itonga-tonga ni uriata. Na mangihut mamusea aka manginang marhite parsaurata di partikianon. Topi ni minggu dihita di bagasan minggu sadarion didokon. Idama na Roma rajami manopotho. Lihat rajamu datang kepadamu. Marulopolop bonak kaningan akan atoropi bajako Yesus. Ulosna pahian nasida akar rating ni bulun rata, bahkan sambutan dohot olop-olop yang begitu meriah menyambut Yesus memasuki Yerusalem. Karena ketika sudah memasuki Yerusalem, maka masa penderitaan itu akan dimulai. Karena pada minggu Palmarum ini, minggu yang ke-7, untuk merenungkan kesengsaraan akasi tahono ni Tuhan Yesus ala tu Jumat naneng ro masuk mahita tu Jumat Agung parningotan hama mate ni Tuhan Yesus. Jala tu hari Rabu dot hari Kamis tapatu pama pertanyaan pasion, pertanyaan yang memang mengenang detik-detik adorang sotar silang Yesus sinama naringoti sungodia do si taononna nama buan hapinor silangi. Akamanginang Rajata do naro manopot kita. Tuhan kita yang datang kepada kita. Molo natoropi marolopolop nasida majako Jesusi. Ala memang di pikiran di nasida. Yesus naroi odo Mesias nasai didokon ni panurirangi. Uluhonon nyo manok kita marporang dopak harajaw ni Rom. Karena mereka pada saat itu sedang dijajah oleh bangsa Romawi. Maka mereka memiliki konsep pemikiran bahwa Mesias ini, Yesus yang datang ini, Raja Yahudi ini akan memimpin mereka berperang melawan kerajaan Romawi. Sehingga mereka boleh lepas dan bebas dari penjajahan. Tetapi ternyata Yesus yang masuk ke Yerusalem bukanlah menaiki kuda, melainkan menaiki keledai. Ai molo haludi gobaran ni hadameo doi. Lambang kedamaian. Yesus yang datang itu adalah Raja Damai. Iduna kaning di epistel tai Psalmen 72. Babua Raja naroi ima Raja hadameon. Roh Yesus mabuan hadameo do. Hadameon ni hita jolma doho debata esirang do hita alani dosai. Hadameon ni hita dohot akka dongata jolma nang nasa natinopani debata. Bohado penyambutata amanginang. Cukupkah penyambutan secara seremonial atau penyambutan secara postingan-postingan? Naing bagas dohono naro hataima. Iko paradiota
gabe inganan ni Raja naroi, gabe inganan ni Tuhatta Yesusi. Hadir yo toma, tabahan gabe inganan na. Ala si buat dame do naroi. Nang hitape dia rahot do gabe si buat dame. Asa memang ido harorona. Suhardo siya na pinikiran ni bangsa Yahudi. Berbeda dari apa yang mereka pikirkan. Mulai deta nakadengate 187 denggado panugum ale Jehovah. Nang pesipata Suhardo sian aka nata pikiri carana manugu hita. Dang songon nata rancangi HP rancangan itu hatai. Bangsa Yahudi memikirkan kedatangan Yesus itu akan membawa keselamatan, kelepasan dari penjajahan Romawi lewat perang. Tetapi realitanya Yesus sebagai raja yang datang itu naik halodedo, membawa kedamaian, keselamatan, pengampunan dosa do nanaing buanonna. Realita kehidupan juga begitu amanginang. Terkadang tidak sesuai dengan yang kita pikirkan dan konsepkan. Cara Tuhan berbeda dengan cara kita. Kita maunya Tuhan menolong kita dengan cara yang seperti pikirkan, tetapi Tuhan punya caranya sendiri. Tetapi yakin dan percayalah, seperti kepada murid itu, dia memerintahkan untuk pergi, untuk melakukan pelayanannya, ke jalan yang Tuhan arahkan, bahkan jawaban Tuhan sediakan. Yakin dan percayalah, di jalan yang Tuhan berikan, di rencana yang Tuhan sediakan, di perjalanan kehidupan kita meskipun berbeda, seperti yang kita pikirkan dan rencanakan, itu pasti yang terbaik. Panuguan ni Tuhani, rancangan ni Tuhani, ido nadomengkan. Di Minggu Palmarmon, pohon palma te, mula di baraton ni baratnya kay sarani ragam ni pohon palma, budu songon kalapa. Bulung na boy gabe sapu lidi, batang na pe boy do gabe songon de rakit gabe hera parau, perwe na pe boy inumon, boy gabe satan. Marlapatas sudi. Hidup ini yang telah Tuhan berikan, songon doko kami nakaningani, biar kesehatan, biar pemikiran, segala sesuatu yang kita miliki, persembahkanlah untuk Tuhan. Unang hulit-hulit, unang godang sidalian, narikot di Tuhani, ikodo pelihonota. Kebersediaan kita mengikut Tuhan, menaati itu, akan memberikan kepada kita kebebasan, keselamatan, dan kehidupan. Amin, martangi yang mahita. Ale Jehovah de batadami mulai di hatam na kotangyo kami di bagasan minggu sadarion. To demi mana patau kami, lamang ida sudah kadengkan di basami di ngulu nami. Tarlumu bima di pakokopong mu di hami kajul ma berdosan. Asalam tahu kami madok melihat itu ho. Asa dikanu pari ali Tuhan. Saya mulia munahu tuju kami. Dadawala diri nami na usario kami. Marhiti salut akasile holeome. Lampa tahu kami memuji pasang apuko. Itung-atungan di ngulu nami. Molo pedang sipata di paralan di ngulu nami on. Dak songon na pikiri kami na masa di ngulu nami. Alay pos dorohan nami. Di para di hodo na daudu mengkan. Itung-atungan di paralan di ngulu nami. Saya na donganam mudo kami. Hobar tu hasi do tolong ni roham. Di minggu sadarion toto kami mangido to depanmu. Ima di ruas ni huriam nang martaba di bagasan minggu sadarion. Keluarga ni amang huta barat. Inang boru sibolon. Totong hupasatami tuhona sida. Di bagasan hai pason las ni roham mana sida. Gabi ula-ulam marhiti huriamon. Gabi ruas na mangul na sida. Tutiki na mangiuton. Songoni ma nang di ruas ni huriam na marhabot ni roha di bagasan. Partikian na salpon nang di minggu sadarion. Ima keluarga mang simbolon inang boru marpaung. Song inang keluarga mang sianturi inang boru marbun. Toto ngali Tuhan dinaung marujungulu akan natutua na sida ditiki na salpui. Totong ma tuho pasatami sudi keluarga na tininggal honi akan natutua na sida. Marhaguko na sida na sanarikoti pe totong ngali Tuhan tu pahamu. Akaulan na pinatupan na sida pe tau pasang apokuar mendabadi. Dinamulak bepe na sida
Siapa na pasogit madapoton hami di balik papanon ramo tamu masalhut aka pardalanan ni nasida. Di bagasan minggu sadario pe totong pasato nami to depanmu. Ima dia kaulau nanang si patopaon di huriam. Di bagasan tiki na mangihuton di hari Rabu 1 hari Kamis. Ima pertanyaan pasion na parjulo 1 na paduahon. Di hari Jumat patopaon nami ima paringotan di hari hamamaten anakmu Tuhan Yesus. Songoni nang dinamarulah nakokom. Dan di hari Sabtu pe patopaon ni seksi sekolah minggu ima kegiatan pasca sekolah minggu. Nang di hari pasca pe tu minggu naneng ro sahat di homali Tuhan ulahon marbuah-buah hejuk pasca na parjolo nang satu hari Senin pe pasca na paduahon satu tangamu masalut aka ulahon huria nanang si patopaon ni huriamon. Asir rohama lemang pardengkan basa nang di tonga-tonga ni distrik nami pe nanang martupa ima kegiatan penginjilan di tonga-tonga ni parhaladu nasa distrik. Songoni manang kegiatan boas ni sekolah minggu. Saat di homa sudah kegiatan ni nasa narikoti pos rohana misari honomu. Jala totonga lemang pardengkan bahasa di sudia ka peserta kegiatan pe tu pahamu na sida di bagasan hai pason dohot las ni roha. Nasa ragam ni ulaoni pe totong matao pamujihon dohot pasangapon kuarmu na badiai. Dia karuas ni huriam di bagasan minggu sadario pe na di bagasan hurang hipas pamatang na sida nang na di bagasan na kapemulihan. Satu tanganmu masal huna pos rohanami hodo nama daun nasida dan mengadu pia karagam ni hama olope di tonga-tonga ni parlan ni ngolu nasida homa totong na parkukuhihon jalan apa tuguhon hapor sia nasida kanup marsada-sada dia kana mada ragam ni las ni rohape dia ka basam saya lampatau madok muliate tuho tarlibo bima nang dia kana martaba ruas umur ni ruas ni huriam di bagasan minggu sadarion nang di bagasan sa minggu naneng ro Toto ngali Tuhan, hupasata itu lam tabayahi pason, dohot kajang ni umur dohot pasum itong atongan na sida saluna, nang dia kena berulang tahun pernikahan pe, totong malam tabam holong ni roha di kanup aka keluarga, nasa karencana na sida pe itong atongan ni keluarga, toto ngali Tuhan, ho napa tuluson, hupasata madaging nang to dinami, dihami salhuna nuaing, naro di bagasan parmingguanon, nang nama dohot ibadah minggu pe marhite parmingguan online. Saat di homa daging nang to dinami asini roham na totong madongani hami saluna deragam nia kaulon nami si kanopare disudi keluarga nami totong ali Tuhan dia kayana kun ni huriam nama doho tia kaujian dia kapar sikolahan nang dia kapar kerejuan nasida pe saat di homa nasida salhuna ho nama masuk pengardeon dir nasida di bagasan hai pason dohot posnya roha nasida tu ho laho madoho ti kanup akaujian nasida anggiat marhite salut nele Tuhan boy dapat aka hasil na lebih domengkan laho patari dahon salut aka pabahenamu tutiki nama nguton itong-otongan ni paralan ni ngulu na sida kanup marsada-sada nasa ragam niya kana hinirim ni rohan nami pe dia katangiang nami na kupasatami di bagas coromon tungasi maroham tangihom may salhuna ali amang pardengkan basa totong do marhite parsoran nami o pasaton nami bangson nami ima Indonesia totong tuho pasahatami ho ali Tuhan na mangalihon aka kugo ng bisuk diganup na manguluhok kami marhite na sida marhasonanga kami boy toto kami marhademahon madalani ari-ari ningol nami tarlumubi ma na hami na tinggal di balik papanon nang ditonga-tonga ni huriampe diganup aka uluan nami isya tingkat pusat distrik resort nang ditonga ni aka huriape saya wali Tuhan na malihon kugo ng bisuk di nasida marhite na sida lam ho pakilalau kami hinatong gini baritam nauli saha di ho mangulu nami nang uduk ni pardalanan ni ngulu nami tutiki na mangihuton mangasahon Kristus Yesus martangia kami tuho amen. Tapasahat mapeliat tamanginang uhut mahita maredesian buku di nomor 325 ayat sada dohot udutna.
saluna. Ilehon Jesus Tatangya ko mapeliata. Ale debata amana mina di bono gijang. Hodo hararuan ni salhut selewal-leon na denggan dohot naso libasa namo liutus. Kupasa hatami masian na nelehon mi tuhami pelian nami tuho. Sejalo me gebiop na hucus di jolong. Pasu-pasu me jala ramoti. Asa parasia kami pelianon. Pati buluan harajon mi tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalah mutadahami godang ni seleho-leho mi tuhami. Asalam gergir hami modok muliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sai pinarbadia maguarmu, sai roma harajonmu, sesaut molomone roham di bonotongon songon na di bano gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami tugihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama hita. Di sodako Tuhan debatama bohina tu hita jalasi marohana mida hita. Di dopako Tuhan debatama bohina tu hita. Jala di pasahorhon madamena tuto ditabe. Amen.